Hello mga kalulo. Party! Okay na sa ta na atam interview karon as always. Paiti raw ang experience. Kuma na morning sa Zupa. O pasigod na diri may tagsugat mga bata 10 to 12 years old. Damo sila mga 15 to 20. Lajo pa nagbabay-babay na sa ako, nag singgit nan fighter, rock and roll. Lulo, ibali ba ana ba? Mululo naman dito sila. Nya pagsugat namo nag fist bump, nag high five, tanan sila gibali ni kon. Grabe nakalipay nila ilang asaw. Happy. Pasalamat ta Lord, salamat Lord, at least naka-influence ta sa mga bata ba. Teach them young unhon pag live authentically, not to impress anyone, everyone. Yeah, expose sa metal music, fighter mo yung metal, energy siya nga, positive energy. Dili lang you are caged in a society of stupid, dumbs, and imbeciles. Ano ba? Walang mo judge, ano. Ang mga bata dili mo makak sa ilang energy o sa fighter na experience, so at least salamat Lord if ever taghimo kunin mo instrument nga di mo judge magana ba fighter to experience. Ada adlaw jud ya tong uban mo amin gud sa ako mo bless at least fighter positibo ba pwede man dai ka di ba buutan na bugoy ba magana ba. Okay o siya AC/DC, after Christ devil comes, magana siya pero maghimo tag ato. Okay, AC/DC, after kulata dumaot sigarilyo, pero bati mao ni fighter kini. After kulata dumaot cannabis, fighter. Tagatag ng Ginoo sus. Pag research okay. After kuot dumaot cannabis, fighter. Uligit yapon ng Pilipinas sa cannabis, kurap na uligit pa. Bala yay gud yay kagbaw nat diri sus. Kun jay jud chance na mo langyaw sa lain nasod kadto na. Samtang ya pa ijo pamilya or uno, mas easier pa sa ijo yay responsibilidad do uno. Largada na yay kagbaw diri. Natiguyan na lang ako diri. 45 na ko. Amura gyapon. Yay kaugmaon. Kadto langyaw lang nasod. Yay kaugmaon diri. Fighter. Hopefully matuman, hopefully kalangyaw sa tani. Kudili si Buyuto ra gud. Wapo mo langyaw sa Finland, the most metal country in the whole world, fighter. Maura to. Amping mo. Hope, peace and love to all og kini. Let's have a great time all the time. Okay? Good time ra gud mao gyapon na istorya, mag sad ka, mag sad boy ka, sad girl ka. Matay makaghapon, maayong malipayo na lang. Ibali, samtang buhi ta, naay jud problema, kwarta jud na pinakadako. Kwarta, gugma, ron sa pa na, lupa, piste ng lupa, away-away. I-embrace jud nimo ang kalisod sa kinabuhi. Life is all about sufferings. Life is shit, life is hard man. I-embrace nimo jud, maana na lang ka. Ma-fighter ka dapat, fighter. Rock and roll dapat, una na siya. Lolo every day.